निजी खायग्रानि निजिनो खायनि खस्थे आबुनि परे जों एमएलए दङ जों दङ बिकासफोर सौफारा Personal belakang hambai maro bisa kecini kokborok channel dong. Tini seng tahun tujuan dal. Orwo Tinang Academy o visit kena filmeni. Ani logi tonggo cini borong menang cini job to nisai khasuksa cini MLA cini borong menang Ranjit Deborma tai social activist cini Surantaku. Katai oro cini kebangma cini o elakani no. Jara mo Tinang Academy no jara songsanai rok borok botong bayo sungno borok tini saka sung tinoro phai malai pheke borok bai belai khana tongthoka bongni yago rang pusa kri phano o amchaini chini srai rok no rungno asuk kai borok phrangnani musung jago bishas kai tabungni je o tamne bono 5G ni jugo je English medium jinis no medium jinis no emon babo khewa elakani borok hamjago ebong tabukni sengai thangkai teruk bangla medium student komi tongo english medium ke borok bangai tu bo government ni phangtong non government ni phangtong gabor no wan su aputi no wan sugino mo elakani chini kurung rok sai thangkai chini or jara basa jar kurung rok borok wan su laikya 2019 no 2019 borok o Tinang Academy bumrui kaisa school khoka belai khana tongkhoka asur ang pusa kri bising pano chungukha mo school ni development mo school ni je taune bono je phringmarok belai kaham nino tini oro student je songkha chungukha 91 school student private school khai bongno chalok thangani abo kisane kok gia gaboni bagai bono belai khana hambai maro ang tini oro chini MLA saibo tongo ang nijibo tongo sung bo sai tong nai bahai ki borno bo lama tui amti lama to de tong je lama bai borno kisa misa rang pusa bai chung subai man nai jat ulo rogobo o amchani chini student rok kri phanang thung ganang phanang thung borok jena phataro thangai hasalo thangai pora mane lekha pora khaina nai jat abo hai khaina bagai aboni bagai no bongni rang pusa nango oro hostel bo nango जों Honorable Tribal Welfare Minister जों सालायनाय बर' कागज हकांखाय अरो जेन एकटा हस्टेल रानिं थं अन्तत 100 capacity student तंगिमानाय जाब जुदि खलायरि माखाखाय तेबा हामनाय अमा हायखायना सुदु अरो जों तिनि इंलिश मिडियाम सिमिया ताबो एदिसे हापा वान सुगै दङ एबा वान सुगैया जों सामंबो फनाङै दङ ताबो 2025 अर्थात न्यू एकाडेमिक सेशन नि सिमि KG1 KG2 class 1 class 2 जों chini kok borok roman script bai bo chung chalo khainai saima to chung class 1 khaikya chung wan suka class 1 ni sai taibo to tolani simi chung chini sai rong no chini kok borok ni grammar curriculum mane chini kok borok ni no taibo sina ni bagai ingkai KG1 ni simi bongno rung phurungi tu phaikangkai borok taibo kaham kai thangi manai no saima no kok borok no kaisa kaisa asukai sajagai pulai fi je srengmani pore chung nukjaka chini bisingo tabo prai kuri bajona tabo assistant professor ngi thanga kok borok ni college ni kama haiken truk ka chung maka sari nai jatono hambai